Hiba tsatsa atsa mütozah müwajüde. Ihsa pastor de sü künyangre. Abükyünü hiba tsatsa khyünung mütsao ko tsingdhingnü liba khütang künyangsehnü shechonü yade. Amünyi tsü khütang atsa ya thsachonü along müzi jünung khütang mükap ko shomang dashi call thsaba thali yonung mah ko hidashi karo nyesüla amünyi asha khyüsohnung. Hütsüeko tatu ko hütsüta dangkhidangnangnü shemüsunü yale. Münyi phe yangra khuchiba tsü chünye rü adrong hütsüba atsanü along müzi jünü yale ko hütsüba yangra chiba. Kamadio yucho yade mii khunü mii kohle, nührü dangkhidangnang thraze mütozah tsütarü bai. Ihnü khüdu khütang hütsüri lümdhingnü imüling yo study khüdu tsü. Ih hiba fellowship la ro zehba khangde. Yada khode derü ih khyang nohlüm jürünü hütsüla amünyi along müzi khüdu lile. Mükhyüchisohnungba ayadiba langbaba la khütang hütsüri thsazarü bai. Hütsünü ihnü hito konü imüling study khüdu la lile. Hütsüeko ihsanü ihnü de hiba bekhyah la Tsingrangba yu yang mübüde ihsanü khüdu dangkhidangnang atsa khüdu khenyere. Abi nengdang amü nyümong. Abi mübünungba bekhyah atsa khüdu e shichokonü batsa sü khüde jangsibanung mühle. Hütsüeko ihsanü tsürü bekhyahba tsü khüdu ihsanü hütsüta müyangchikonü Tsingrangba yu tsü aikya yutse khüdu thsanyesüla khüta hütsüri khyüchonü amüwa ngunung konü nührü hütsüta ihsa müyurüti sü nührü dangkhidangnang hütsüta amüla thraze hütsüta khenyere. Azengtacho khüdu hütsüta khenyere. Kolosi shidi 3, arüh 23 lanü 25 dashi tsü ihnü khenyere. Colossians chapter 3, verses 23 following la tsüta khinung. Ihsa apüm nenglanü ihnü chingchiki ita khire. Nührünü tuturü nguchiro lümlong apüm khyang yoba jüba tsü nührü khyang jünung jiyünung eba lümking. Tunüo nühnü dikehba Khrista tsü yujeba Abüdongba lile. Tunüo amütsalang nguchirü müipi palu nguchicho ngang nüpli jünung. Tunüo Tsingrangba-nü tsü müthingba nyitsarü müipi yukhare. Hi Tsingrangba amüsaba yu lile. Chünyelang ihnü hiba yuyung lanü tsüta jükeh konü ihsa te Tsingrangba yu keh kya khüdu tsüta changdanung mükapre. আমার যিশু লাগা মরম আছে পার বয়ামতে। Ihsa yo akang la, hütsüri ihsa yo hiba, luko chinung mükapnü mungba journey la tsü. Ihsa yang tsü politician ti la hütsüri tsü BJP eda, Congress eda, mahkhang party alang alang eda lipo. Arüh hütsü, hütsüta, to utanü arüh tsü, nyümtaba, mahkhang la party khüdu khüdu hütsüri tsü, opposition arüh, lu yu lu thsaba la tsü tsüta lireba. Tanyesüla ihsa yutsirü akang khüdu la tsü minü, nyümong mükhu, hütsü shanthan liba, tase du tsünü, hütsüba positive attitude tsü, nyitsarü khüdu la siking la tsü, langnü patunü, hütsü tsü kohchehnungba tsü lireba eko. Hütsüeko, hila, yutsirü akang la tsü hiroh-i chongcha baba suro mütoh nyesüla. Ihsa tsü Abüdongba amünyi shanthan tsü liba khüdu khüdu thsakhang la. Tsingrangba-nü hütsüla ihsa protect thsanungba, ihsa nüchinungba, ihsa khyang kohchehsohnungba, mükhülusohnungba, ating mükangsohnungba tsü Abüdongba lileba tsü ihsanü tsü lümchire.